Iha fulan Novembru ne'e inflasaun iha merkadu sa'e ba 0,1%, tanba kauza husi aumenta presu iha nasaun sira ne'ebé importa sasán. Tuir relatóriu husi Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste, iha fulan Novembru ne'e, índise presu konsumidór husi grupu hotu sa'e ba 0,1%, kompara ho fulan Outubru ne'e, menus husi 0,2%. Nune'e Prezidente Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste esplika, inflasaun ne'e tanba aumenta presu husi nasaun sira ne'ebé mak importa produtu mai Timor-Leste. Iha dadus ne'ebé mak ita hetan, iha fulan Novembru katak ita iha inflasaun 0,1%, se kompara ho fulan Outubru ne'ebé mak ita hetan inflasaun 0,2%. Portantu, 0,1% ne'e mai husi ne'ebé, ha'u hanoin depois de ohin aprezentasaun tékniku sira aprezenta katak ita inflasaun ne'e iha modo tan, 0,7%, tanba ita hatene katak tempu udan la'ós tempu modo tan, ida-ne'e mak afeta ba ita-nia inflasaun, i depois na'an ne'e iha na'an fai ou ayam potong, ne'ebé maka nia sa'e uitoan, se ao kontráriu ita iha deflasaun barak maka liuliu liga ho foos, ne'ebé foos importasaun nia folin tun, 0,1%, portantu ne'e folin tun ne'e, portantu se 17 dólar 50 centavos ne'e tun ba 16, 16 ke tun ba 14, se depois ita haree merkadoria ne'e. Agora sasán sira seluk mós hetan inflasaun liuliu ba manu-tolun, foos, masin-midar, maibé ita espera katak iha fulan Dezembru ne'e fulan boot, fulan tama Natál, ita hotu festeja Natál, ita hotu hatene katak ita sei festeja ita Natál hamutuk ho família, tanba ne'e karik, nia dehan karik sei sa'e iha fulan Dezembru, maibé bainhira kuandu iha fulan Janeiru ita lansa, mak ita foin hatene katak presu ne'e sa'e ka tun iha fulan Dezembru ida-ne'e. Ita depende ba sasán importasaun. Sasán importasaun ne'e, maioria, se milan ba pouco ne'e mai husi Indonézia. Foos ne'e mai husi Kamboja, Vietnam. Ne'ebé inflasaun la'ós mai Timor mak foin inflasaun sa'e, lae. Inflasaun ne'e mai husi kedas nasaun orijen. Portantu, ema ne'e folin sa'e uitoan, se la'ós mai iha Timor ne'e, kuandu bainhira ita-nia maluk kompañia sira kuandu hola sasán ne'e ba fa'an fali ne'e tenke folin sa'e ne'e. Portantu, automatis se karik mak produtu lokál iha, ne'e governu bele kontrola, depois governu bele fó subsídiu i osan sira-ne'e bele sirkula nafatin iha ita-nia rai-laran. Aleinde ne'e, AIFAESA konsidera dadus sira husi Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste tulun AIFAESA atu bele halo servisu ho di'ak liután. Relasiona ho ohin presu ba konsumidór sira-ne'e, ne'e ajuda tebes, ne'ebé ami konvida ba komunidade hotu-hotu, kuandu presu sa'e maka'as liu, ne'e fó mós impaktu ba AIFAESA para servisu maka'as liu, tanba sá mak presu sa'e. Para atu tun ba iha terrenu para lori haree took presu ne'e sa'e ne'e razoavel ou lae. Kalau presu mak tun derrepente fali, ne'e mós fó servisu maka'as AIFAESA tun ba haree. Será que sasán sira ne'ebé mak fa'an ne'e keta expire karik mak fa'an baratu karik. Kalau sasán sira ne'ebé mak iha Natál ne'e mak fa'an baratu, ba ita husu ba konsumidór sira tenke tau atensaun. Keta sasán sira ne'e expire tiha ona mak fa'an baratu, para ita-nia komunidade sira bele uza. Sira-ne'e bele nanti ita bele konsume, bele impaktu ba ita-nia saúde. Tuir índise presu konsumidór fulan Novembru ne'e sa'e ba 0,1%, tanba hetan kontribuisaun husi grupu hahán no bebidas la'ós alkoólika aumenta 0,1%, alkohol no tabaku 0,5%, transporte 0,1%, ekipamentu no manutensaun mobiliáriu uma laran menus husi 0,7, no uma menus husi 0,1%. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.